Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа литература музейӗнче поэзи уявӗ иртрӗ. Унта студентсемпе шкул ачисем ҫунатлӑ поэтӑн вилӗмсӗр сӑввисене пӑхмасӑр каларӗҫ. Ҫулсем. Ҫулсем ҫинче вилесем. Укӑлчасем панче вил шӑмсем ах! Йывӑр, Йывӑр пӑчӑ. Кӗрешӳҫӗ, тӑван халӑхӑн ырӑ пуласлӑхӗшӗн чунне панӑ мухтавлӑ поэтӑмӑр Владислав Московцев сӑнарӗнче чӗрӗлсе тӑнӑн туйӑнать. Чӑвашсене ҫӗнӗлле, ирӗк пурнӑҫ патне чӗннӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫамрӑксен чӗринче паян кун та вут-кӑварпа ялкӑшать. Вӑйлӑ паттӑрлӑх хӑват вырнаҫтарнӑ чӗрине. Чунӗ ун хӑюллӑ пултӑр, тинӗс вӑйӗпеле тултӑр, савтӑр паттӑрлӑх вӑйне. Шкул ачисемпе студентсем Ҫеҫпӗл сӑввисене чӗре витӗр кӑларса ҫав тери туйӑмлӑн янратаҫҫӗ, хавхалансах хӑйсем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ. Вут-кӑварлӑ поэтӑмӑр хавхалантарса тӑрать сӑвӑсем ҫырма. Эпӗ вунпиллӗкре чухнех сӑвӑсем ҫырма пуҫларӑм. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Кӗнеке пичетленсе тухрӗ, Шанӑҫпи ятлӑ. Кунта эпӗ паян аннесене халалланӑ сӑвӑма вуласа парасшӑн. Ҫеҫпӗл, паллах ӗнтӗ, вӑл хавхалантарать, унӑн сӑввисем хавхалантараҫҫӗ. Апла пулсассӑн Ҫеҫпӗл мӗн пур чӑваш ачине чӑвашла калаҫӑр тет, чӑваш пулсан чӑваш пулӑр тесе каласшӑн ӗнтӗ вӑл. Унӑн сӑввисем те марш евӗр малалла хастарлӑ хытӑ пулмалла тесе калать пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫамрӑксене поэзи пултарулӑхне явӑҫтарас ӗҫре сумлӑ вӗрентекенсен тӳпи пысӑк. Пултаруллӑ ачасене вӗсем хӑйсен ҫулне тупма пулӑшаҫҫӗ. Паянхи кун та хӑть те темле пӑтӑрмахлӑ пулсан та, хӑть литературӑна, поэзине шая хуман вӑхӑтра та чӑваш ачисем чӑвашла поэзи аталантараҫҫӗ. Вӗсем ҫырса панӑ сӑвӑсене кӑна мар, Вӗсем шкулта вӗреннисем те, пирӗн патӑнта вӗренекенсем те хӑйсем те хӑйсем пӗлнӗ пек сӑвӑсем шӑрҫалаҫҫӗ. Вӗсене чунпа туйса вулама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗк кӑна пулин те кӗнекесем ҫаптарса кӑлараҫҫӗ хӑйсен укҫипеле. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх паянхи кун та вӑл чӑваш ачисен чӗринче Ҫеҫпӗл хӗлхемӗ пур. Поэзи флешмобӗ «Вулатпӑр Ҫеҫпӗле» ятпа иртрӗ. Ҫакӑн йышши уявсене литература музейӗ пысӑк тӗллевсемпе йӗркелет. Ҫеҫпӗл Мишшин пурнӑҫӗпе пултарулӑхне эпир шкулта кӑна мар, тата пирӗн литература музейӗн экспозици витӗр те урлӑ та каласа кӑтартасшӑн. Шкулта вӗренекен ачасемшӗн те вӑл ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни тата кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫӑн Сӑввисене пӗлни паха тесе шутлатӑп. Ҫамрӑксем Ҫеҫпӗл сӑввине пуҫа чиксе, вӗсене асра тытса чӑваш чӗлхине манмалла маррине ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑ, паллах, питӗ паха. Поэзи каҫӗнче ачасем Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ викторинӑна та хутшӑнчӗҫ. Пурне те ятарлӑ сертификат парса чысларӗҫ. Уявра савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.